kachingvai, kachinghon nangchetong an, aduan aphan tame neli itum tirikam ahin pen tame suri suri akachoro pajirlo. Dak lam mena ingdeng 33 katalon. Urong komaji mate Langpher angkang along kopine la 33 katalon angdeng kopine aphurkimo along ike som pon som do. Itum dak ingdeng 33 laso lammet amei, Ningkan Seng Ameipi athepi ke-en along itum dak Langpher along isi mumu sitame labangke isi sirklong harmoni itum kelong dun. Nini aphrang ilitum ingpu pon-etlo. Isi abangke lalo, Karbi Lammet Amei asai hem, labangke ilitum kachinghon nai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang. Alangli nai pen kena teng pensi labangso ahem tin kerak tang pen ingpu ponbomlo. Lapen ke aro isi dothulang hala, Semson Sing Ingti apark along hala dak, Lokimo mate Luthu Lo Kitab Kartu labangso along chong. Tai sip sip thip along chong kami laga tanggen pen nelitum panisi ingpu ponlo. Lahai lo amo abangke lake mumu sitame dopo ningkan okem. Ano abangke lake nelitum ketok, kelang thai lake, kirpan. Lan sitame tokbang tokbang itum lan sitame. Pini ilitum, Luthu kangpu do tangte ilitum halaso aklam along dam pen ilitum sita ilitum dam. Sing sing plung along so along si ilitum dam. Lapen pini CEM sir rat ameipi along nangchetongji apotsi ilitum ladak kenangsot sot ahormu ta dolang. Laso ilitum, isi, alangliphan palong pen itum isi alo memorandum isi dikit pon pato. Isi laso alo ilitum la alu sarpo la, amei along masuk lang ilitum alideng pen pajir. La si ning kechethe do alangli ke pinang isi ilitum chethang dolo, pada ke longle daji kuke ilitum longle ke lake ning kechethe do. Isi lahelo. Ilitum non, lapuson ameipi ke ilitum, kecherapdun long labangke ilitum Langpher arat ta company silani cholo. Deng Karbi Lammet Amei kecheng pen pini kejut aron an kopi asai ingdeng si kedam Krungsing Sai Amei along kopisi ala alamthe kacheparai pon ma labangso alamthe thanlo ipate. 33 Karbi Lammet Amei ningkan si arni ke-ong ako pen kachepha ateng pen sai cheng parlo. Parman bak ko amei pajoni do. Jo thom ateng lo, pai jo abangke aphai kachetong, pame kemat, jo he kemat, abangke. Pave pande. Patuve nelitum sonthom cheparai ponlo. Ison abangke puthot cheparai pon thulang mo ke vangji aningkan ahut, ningkan si kami pike Phoksong alongsi. Aron alu along kethapji aphan nelitum cheparai ponlo. Labangke rap kong chunbang, kodim chunbang, si patu chun. Rap kong bang kodim ko chunbang. Lapen ke longri amei along KCS atum Zonal Festival kebipon a concept si en. Longri amei non amat long 11 do. La long 11 along abangke ningkan si ameipi Phaikuni achiklo angbong si. Achiklo angbong. Phaikuni 1 pen ha 30 an. Laso angbong si dopo pachuning nelitum kacheparai ateng ke Phaikuni Bhomkuru hini ke kedo arni si donangji pulo, English pen ke second week Sunday. Amat laso abangke pachetong ide. Labangsi nelitum aron aru along sinan kethaponji abangke chiklo ejon angbong. Labangsi patik pon. Non aphong ningkan aseng ameipi ahut isi hini, anong chethang meme asong. Isi abangke atuve nelitum cheparai ponlo, aningkanvang, ningkan aseng ameipi kedo do ahut. Karbi Lammet Amei anong-e pu pajirpon. Karbi Lammet Amei anong-e Sar Rongbong Terang aphan Karbi Lammet Amei ahin pen pajirpon. Te pining ningkan asek ameipi ahut non rat amei ahutsi Sar Lunse Timung akehai aphan Karbi Lammet Amei anong-e pining kepajir. Laso kapajir aron alo alongsi non abang ke pipon ko. Ningkan asek ameipi kedotinsi, laso anong-e pipon ko. Ningkan asek amei along mangkon abang ponsi labangso lammet anong-e pajirpon. Inut inut aphan, inut inut pajir. Pining inut lote moning akaprek an aphansi pajirpon. Te pining abang asau nelitum ta cheharjaklo, EM akehai Madhuram Lekthe ahin pen ta nangcheharjak. District Council ahin pen ta penang an nangrapdunlo. Laso ateng pen nelitum Karbi alam pen ketok abanai. Nelitum ajutang alam, ilitum pindeng sumpot, aron atang alam lahai ketok, Bonglong Terang ketok, ketap an, ipakvet ingchap an. Laso ingchap along ke ipakvet selam pon ahut abang ke la Karbi Lammet Amei along, Lammet Trust pu do, Lammet Asanchong. Alanglitum si kangchap. Phar suri isi ra phar pharo kethom. Aphar susi chet an apak artham. Non ahut laso kitap ikpon. Labang ke isi elongvet, kitap ke-ong pen elongvet si nong elongvet. Lapen abang ke Lammet Amei along-e pu, along tin along ta theklonglelang. Ta Volongkom Aji along abang ke laso along-e ta. Phar pharo pho sose, phar pharo throk asap jumchet alu kimo pining ladak paklang. Ladak section hini do, Karbi section isi, lapen abang ke Assamese section. Lapen Volongkom Aji along arong arong kedo kethak aphurkimo, komantu pensi vang ma, komantu pensi dak kedo kethak ma, lahai aphurkimo sitame lu kimo along. Ladak komantu ahut pensi MAC kechocheng ma, non ko-ansi kedopo ma, lahai aphurkimo ta alu kimo alongsi momo sitame isi aphurkimo kitap, Volongkom Aji aphurkimo kitap sisi manpon. Pini rat ameipi lo, ningkan asek ameipi kejutsi, pini rat ameipi lo. Ilitum alu sarpo, ilitum kachinghon, Doctor Tuliram Ronghang aphansi, ilitum amei poniko, rat amei alongsi, ningkan asek rat amei alongsi, Karbi Lammet Amei anong-e pen, Lunse Timung aphan pajirpon. Isi aphurkimo, Karbi Lammet Amei along an kan klem pen nangli, pini nangli keso pen. Nangli keso pen nangli dak, nangli mena havar alongsi, Lammet Amei talon pen iklong labangso tang nangli buki apiru pi iso Lammet Amei abang. Rat asai, nang Ini aru ke mata. Ini mepo ahut kani tet pusitame. Ini klem bom. Bom ba, ini kali sehingga di. Non abang ke ta kopai ke mena. Mepo kedo ahut abangsi District Council atum ta nangchekroi atum chip. Yang dia makai hai nangchekroi. Pamaji arat atum ta daksi nang nangchekroi atum. Lapu-an ali racham nangpidun kopai ke me asonsi chinilo. Ili ning arong pilo. Non hala me pian chot. Lapu-an abang ke Christian me pensi chunponlo pusi ke. Volongkom Aji arat lo, Karbi Anglong chun pajir ning samlo. Bor pusitame Karbi Lammet Amei ko-an asai do ma, neli cherapdun berni aphan bor-iji. Non neli mepo dolo, mo phir abang ke arpu avedet tahai. Arpu avedet pusitame neli Karbi Lammet Amei ateng kopima pengkha, kopima keklem nangji pu nangketoilo pulo tangte. Tangte labangso ingdeng 33 ningkan isi ameipi lo, ningkan isi ameipi lo. Ove kimi atum klang nangchetudun labangso amei lo. Ove kimi atum aphan ning kachethe ateng pen abangke asap kalidet nang, ning kachethe ulo, pachetang pachetang piklo. Nelitum penang an alunsepo, alunsepi, lammetpo atum aphan video clip selamsi nelitum kevangji aphan choningrilo. Ta atumi Karbi alammet lapen ove kimi arpu pu lahai hai atopic apar kedoji aphan kachesik lason ke-ongdung theklongle. Lasi ove kimi atum laso meeting amei along, lammet amei along, ardi dojot dojot alam kethan amei along kadodun laso abang ining hangdun nangji. Athe kethe ke chingbarpet pe, ove kimi atum thekthe aphan le ke, ove kimi atum abangke abidi akaprek do, alon kipi thek akaprek do. Sitame ove barim atum aphan, abarim atum pen abidi enpon tangte, lam sose itum akalo. Isi alam abang nanglitum ove kimi atum lammet kapacheji aphan nanglitum chinghang tahai. Ta koson alammet pensi nanglitum kengkam kachijor. Pu lahai alam abangke ove barim atum si itum. Nanglitum inut lammet kapache pen nong chethang klong kedoji pulo tangte koson alammet si nanglitum kabon tapon nang. Lahai alam nanglitum, ilitum arju nang. Isi alam Gitanjali Rabindranath Thakur si ketok. Alangli abangke ilitum majok ta chinine, ilitum wan ta dolo ne. MA, BA kaporhi abang kalidet ta. Ta pini alangli hirjir ke, hirthe ke, kethang luk. Penang an alam abangke lambar ta laplo. Bharat Tirtho ko hirjir ketong. Ajoine si Rabindranath Thakur Biswakuni pu alangli kene anong nang kehir. Lason si ilitum ta sumindar alammet along kengkam. Ahok lo nanglitum penang an adak spelling lahai ilitum kapacheton kenangsot do tahai. Ta penang an atomo ke ilitum Rongbong Terang, Rongkan Teron atum penang alam ke ketok si ke-ong. Kopi pisi kertang ma. Lahai alam an sitame penang an ke toklo. Chuti chuter alam sitame penang an alam ke tok si kedolo. Ladak abang komane spelling chokche che. Lahai alam pen ke pathi kunang nilo. Atomo pen abang si pachok ling no. Non ove kimi atum ke aning reser reser atum ta dolo. Mane abangke distinction pensi pass tha. Mane abangke first class MA si pass tha. Nanglitum reser reser pensi la-an kacharli kachepatu pensi kepass lo pa Karbi alam along nanglitum ardi pinangpo. Kosonsi ketok thu kirlaji. Kosonsi akimi vanlo pulo tangte kejoi di. Mohong atum kosonsi ilitum alam nangkacharli atum joike dopo. Lahai alam ilitum kene nang matha pon bom nangpo. Ilitum jutang jubat lun lam abang penang an abang ito. Laso khei kachinghon alam ason, jutang kachinghon alam ason, ilitum penang an kapon ta. Ta sumindar ilitum aphan nangri pre. Laso kene alam abang sitame ilitum pon. Ruisi Karbi atum Oxomiya ra thekthe, English ke thekthe. Sitame bang British atum ke English pensi ilitum atomo penang an abang ke toklap. Halaso ke ilitum English thekthe pinlang. Ante alanglitum chini, bor-isi ke English thek latum. Komatsi English nangketok pi nangketok si non. Ilitum halatum pipisi ketok ma pu pini pen. Ningkan 100 aphrang alam pensi, alam si ilitum kaporhi nang. Lasi laso ahut ta alangtum chini bor-isi Karbi atum English thek. Laso si ilitum alam bang adung arai kedo atum chinine tahai, Bengali atum ta chinine tahai, Oxomiya ta chinine tahai, Kachari Dimasa ta chinine tahai. Anta halatum alam ta ilitum tok. Arleng alam pen pusitame to. Te mo ningkan 1000, 2000 aphi ke ilitum alam ke pirthe amonit ta chini-et tahai. Kadokave ta porhi-et thek-et tahai. Lake ilitum chikirla boi. Non ilitum along Hindi, English ke thek pame pame. Mo arnisi ke ilitum ta Bengali ta expert-et tahai. Mo arnisi ke Assamese ta kadokave ta ningje-et thek-et tahai. Inut inut amonit ta son 11, son 12 alam ta thek-et tahai. Non ningkan 1000, 2000 aphi ke. Thik ke, chikirla boi. Lasi lammet along ta nangli kethek alam Karbi. Laso Karbi alam pen nangli kadokave sitame ketok-i aphan bor-i. Mo arnisi ilitum alam along kopi pisi ketok mati. Karbi alam theklong pulo tangte alam nangchini. Non along keduk kelak atum kosonsi doctor ledun rok titik lo. Dukbok amonit ta kosonsi professor ledun rok titik. Hai no tok kedo suda kaporhi aning resetpo ledun rok titik titik lo. Lahai alam pen ilitum along kachepaduk, kachepalak pen kabor-i laso alam ilitum alam pen along nangduk chokche la. Bang atum nangchini. Mane doctor aphan theklong tahai. Bang ke kachinipo lake. Aphrang adap lang university doctor along le. Inglong atok atum sita doctor to ko. Au sungku ke ko along ne rong rong di atum ke to ta mane bang ke professor klem ta di. Lahai keporhi kesung, lahai atum lammet keding, Nobel lahai, lahai ilitum pahan cha. Labang along pahan cha alam ke ilitum long the pulo tangte. Kila le thepi, au sungku pen lun kilun man non pirthe nong nang thangpu Bharat Ahom Gaurav anong ke sinong kelong. La alanglitum ma tumo tok nang kosonsi alangli lun kilun non an kosonsi nong nang si thang. Pulo si ilitum Rongpong Terang. Rongpong Terang ma ke nang si lapu alangli sarbura abang sakori amat lapu lo. Tanglo alangli abang ke Padma Shri. Non doctorate ta non. Alangli abang ana nong nang si thang. Kosonsi si thang. Ana ke kechepaduk the. Nang keklem the. Lasi laso life history sitame ilitum Ongkam Teron, ilitum ta pini Karbi alam abang chilor saga. Tok. Ilitum sila tok. Ilitum.